Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa Tagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresenta ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman.
dapat nanggad ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, Katabang. Kasurog. Asin Panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tignisa na sa Bicolnet TV. Kasurong kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Hindi man ako gwapo,
hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Repair. Serbisyo Asin Repair. Oy mga tugang Diyos marhay na pagka-aga Bicolandia, maray na aga probinsya din Albay. Siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Alona Kapitin. Sa Kapitin family dyan po sa Barangay Malolos, sa Malinaw, Albay. Kumusta po kamo dyan? Kay John Competente, kay Cogs Onrubia Canyon, kay Sir Javier Bunsa, kay Mama Allen, good morning. Kay Ma'am Elena Valenzuela, Ma'am Nilia Marcaida. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita ni Nuwebes. Petsa 5 na po kita ngunyan kang bulan na Setyembre taon 2024. Sabayan po nindon sa indong lingkod. 2 oras kita 7 to 9. Oray restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Siyempre sa tuyang palibot, so mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apera po yan kan mga pigpapaabot mampo nindo digding mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Oy, pabati databi, sabi ni John Paul Riñon, digdi po sa Bonbon, kapi-kapi lamang sa luwas, tapaduma na si John Paul sa hunop. Grabe na naman digdi sa Rizal ang uran, dainang, hutahot. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, September 3. O kaya, anong September 3? September 5 na. September 5, maligayang happy birthday. Sa may mga kumpleanyo tabi, happy na birthday pa. Sa may mga okasyon man tabi, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nang ganito paglingawanan sa kuyang perming tugon ha. Iringatan tapo ang satuyang mga sadiri. Wara man tabi baga Sir Javier na maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga okasyon. Alam na. Daman man po sa may mga kasakitan. Parahay na tabi ka mo asin duman man po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay. Kay Boring Kantada, good morning. Siyempre sa may mga kasakitan ha, magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Siya man sana po ang nakakaaram kang gabos. Thank you Lord. Salamat Lord. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moksea. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang sa indo pong serbidor asin taga-reparo.
Live na live po kita mga tugang sa BicolNet TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Nila Duon. Kasabay tabi dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Anaman po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax, and syempre tabi mga tugang. Bawal po ang kidit sa mga panahon pong ini. Relax lang, relax. Tay makakidit tabi mamaboring kantada. Dipisil na. Pag maoran tabi noy, ano daw ngaya ang mas maray na gibuhon? Magtapi-tapi? Pwede ano? Iyo. Sabi dyan sa katanduan is magpadigar-digar. Sige lang mong padigar-digar, Sir Javier. Tapos magtapi-tapi. Gari bagaso may aki kang pigpapakaturo. Pigtatapi-tapi mo ang piad. Yung bagan mga teknika di, ang aki baga pag tinapi-tapi mo na nga turog. Si Javier. Sige, sana nindo ka nakaturog. Pag maoran-oran, uy pertihon pag maoran-oran si Javier, ara mo. Di alimbawa nagluto ka ki maluto sa uring. Pag naunog na sumaloto, landagan mo ki tuyo suuring. Ay abaa ka na tabi si Javier, pati pagtaraning mo. Solve sa parong. No. Kakainggitan ka kan mga pagtaraning mo, pertihon niya dyan ang panira. Pag kaunog kang maluto, darangon mo duman sa uring sutuyo. Sus Mario, sip na siram sa na parong pa sa naulam na. Oy, Webes na po kita ngunyan. Kumusta tabi ka mo? Digdi sa may parting Albay, okay lang tabi kami. Medyo nagluya-luya suhabagat ano, pero maparos pa man giraray. Medyo iyo inipighaditan kan sa tuyang mga parauma ano. Tabata ngayon nagbubunga-bunga na sa mga paroy. Baka ngayon marapunggas kang habagat. Day kita kinikianihaw. Ma'am Gina Malaginyo Kabeti, good morning. Ang magayon nga kung piad ni Madi ang pigtatapi-tapi. Day ka daw sikadan kan si Javier. Ang nga pagparatapi-tapi dyan. Subanggi nga yung pipatapi-tapi ka, day ka, nagkaturog ka. No. Oy, ano po ang sa tuyang mga riparong niya na Webes? Blockbuster na naman ang mga bareta sa nasyonal. Yung lumaki sa farm, na arestar na po duman sa Indonesia. Sino ba itong lumaki sa farm? Ayos man pala ni Sir Javier, di ining si Mayor kang Bambantarlak. Dahil pala nining boyfriend. No. Dahil da siyang karelasyon, dahil siyang boyfriend.
since birthday databi Mercasiya siya kinakarelasyon. Magan magayon-gayon man na di. No. Sayang. Oy, happy birthday tabi kay Lola Stig kas kayo. Birthday ko niya na siya Stig. Ay, nahiling mo na iya. Alat daw mo na hata. Anapunta daw digdi so birthday song tata. Birthday ko niya ni siya Sting. Kaya lang si siya Sting gariyaon dyan sa Kopi Hospital pa. Birthday ko niya ni siya Sting. Lato na hata. Anapunta digdi so pandiurag tang patugtog kay siya Sting. Mga saro, okay na si Chai Sting. Yo. Sa dali hata, birthday ko niya ni Chai Sting. Sabi ni Mercasiya, marenge akang pidayo. Si Mayor Alice Goho. Kung kaya mo. No. Kaya mo daw na pidayo. Baka mawara ka sa kinaban. Sandali hata bago kita magduman sa mga reparo ta pa-birthday anta mo na si Chai Sting. Oy, tadi ni. May mga yan. Happy birthday. Sa'yo ang pagkain. Yogon mo. Sa'yo ang inumin. Happy birthday. Sana'y malusog mo kami. Happy birthday. Sa'yo ang inumin. Sa'yo ang pulutan. Happy birthday. Sana'y di tayo malasing. Happy birthday tabi kay Chai Sting. Chai Sting Kaskeho. Birthday pala niya ni Chai Sting. September 5. Birthday ni Chai Sting Kaskeho. Arain daw si Sismati tapos si Manay Alice. Good morning tabi Ma'am Dinya Yao. Kay Ma'am Cecil Nolasco kang Peso Office. Diyan po yan sa LGU TV. Morning po sa Indo. Si Ma'am Cecil Garima, birthday naman nini. Happy birthday man kayang sweet ko. Birthday mo man ngunyan ng sweet ko. Okay, sige tabi mga tugang, happy birthday kay Chai Sting Kaskeho. Diyan po yan sa Barangay Balsa. Pero yaon si Chai Sting diyan sa Kopi Hospital. Pagaling ka tabi Chai Sting. Okay, sige tabi mga tugang, ano pa ang mga reparo tangon yan apera kay Mayor kay Mayor Mayora Alice Guho. Nadakop na ini duman sa Jakarta, Indonesia kasuod ma. Ini palang tabi Ma'am Cecil si Mayor Guho. Dahil pala ni boyfriend na di. Sabi ba ka naman dahil da siya kikarelasyon. Duman sa pagdangog baga sa Senado. Igwe ni kiwaran hali sa Senado. Pig-imbitaran ini duman sa Senate hearing. Dahil nag-attender kaya pinaluwasan siya ki warrant of arrest. Kang Senado.
O kaya igwa siya kiwaran to bares. Kaya pag balik niya digdi sa Pilipinas kung mahal, isusurrender siya, ibabalik siya duman sa Senado. Ayo. Tayo ang nagpalawas ki arrest warrant sa iya. Ini palang tabi ma'am niya yaw si Mayor Go. Day da tabi ma'am Cecil. Tumatubod ka tabi ma'am Cecil na daing boyfriend o kaya daing karelasyon ini si Mayor Kang Bambantarlak. Imposible yun nga daing boyfriend yan tapos daing karelasyon. Magayon-gayo. Matubod ka daw tabi ma'am Cecil Nolasco. Ma'am Cel, matubod ka daw na si Mayor Goho da iki karelasyon o kaya daing boyfriend? Sabi ni Mercasia, maringi kang pidayo. Kung kaya mong pidayo, kaya mo? Bagaday ka na wara sa ibabaw kang kinama. Yung ganyan ang mga bareta sa lado nasyonal. Apwera kang danyos na iwinalat mga tugang ni Bagyong si Inting. Ulo kon si Ma'am Cecil. Sabi man ni Ma'am Ninya Yaw, baad nga nakalingaw Sir Mox. Arin ang nalingawan Ma'am Ninya su boyfriend. No. Gari baga tabi Ma'am Cecil, imposiblehon. Matubod ako kung day ka kitsura. So day nga ning itsura, may boyfriend, may karelasyon. Arog pa kaning magayon-gayon. Mayaman, imposible. Sabi naman baga sa hearing, igwa kaya ki nakuha kami digdiki impormasyon, igwa kaya ki karelasyon na mayor man, politiko man. Wala tabi, Your Honor. Sabi ni Ma'am Ninya Yaw, baka ngayon nawalat duman sa farm sa boyfriend. Oy, napabayaan ni Mayor Go so farm niya naglakaw-lakaw bagay ni pasiring sa Indonesia. Naglakaw-lakaw si o nadakop na po siya ibabalik na po siya tabi pading mayo. Ibabalik na po siya digdi sa Pilipinas kung mahal. O kaya lang bako siya duman sa farm, dadarahon. Diyan siya sa Senado, may detention cell man diyan sa Senate. Pag pinapod ka baga diyan sa Senado, tapos nag-hearing o kaya may investigasyon, pag magparauti ka, ikukontempt ka. O pag na-contempt ka, pipresong ka dyan sa Senado. No. Bakong iyo tabi Ma'am Nits kas kayo. Kamusta na si Cha Sting? Birthday niya Cha Sting. Ayo, di nawalat da sa farm sa boyfriend. Yan ang tipo para isip ko. Pero ang banggi na ako, Ma'am Cecil, di ako nangingiturog. Eling mo nang pati yan. Pig problema ko. Eling mo na yan. Kaya ngayon nagkakakaralbo ka na. Pading mayo, di ko na lubos maisip. Kaya di ako nangingiturog ta. Day ako nagtutubod na daing boyfriend o kaya karelasyon ini si Mayor Alice Guho. Para isip ako lugo. Magayon-gayon, mayaman, mayor. Sus Maria. So iba nga ni dyan, mapapasana all ka. Ano pa ang mga reparo ta?
Oy, so distroso tabi sa agrikultura, so danyos po sa probinsya kang Albay, uminabot po sa 41.2 milyon. So danyos po sa agrikultura, digdi po sa probinsya kang Albay ni Bagyong Inteng. Pag-abot sa buong Bicol region, nasa 350 milyon. So iwinalat na danyos, distroso mga tugang sa agrikultura ni Bagyong Inteng. Sigon niyan mga tugang sa Department of Agriculture. Good morning tabi Mox, si Mama Sting, pagaling ka tabi. Happy birthday po Mama Sting. Pera na nga ni so edad ni Mama Sting. Ma'am Nitz. Dugay na si Chai Sting. Yo. O ni tabi mga tugang, oy may magayon na bareta po para sa mga paratukdo sa pampublikong eskwelahan. Ang sabi digdi sa mga paratukdo, makakaresibina na o kaya maresibina ninda, maresibina na databi kan mga paratukdo sa pampublikong eskwelahan so sa indang dagdag sahod. Ngunyan tabing bulan nin Septyembre. Sigon niyan mga tugang kay Secretary Angara kang Department of Education. Para lakpakan. Para lakpakan tabi so mga paratokdo. Ano pa man ngayaan sa muyang susweldo ho, nauto ngaya pinangutang na. Irak man kan mga paratokdo. May magayon man ngaya kutang barita ko di paanon tayan, dakol masubayadan mi sa buwis. Ay pangyari. Oy, sabi kang Philippine National Police mga tugang mga kabayan na papanaguton ninda so mga miyembro kang PNP na tuminabang sa paghali sa Pinas ni Mayor Alice Guo. Imposible nga yang makaluwa sa Pilipinas. Kung igwa nga yan kiimbuelto na miyembros kang PNP, papanaguton ka mo sa batas. Sabi yan kang Philippine National Police. Alak ka mo dyan. Pag-abot kayo ni sa Senado, mahiring naman. Indasan na kung ituga man ni Mayor. No. Baka pag inapot naman si Mayor kan mga senador, nakalimutan ko Your Honor. Your Honor, nakalimutan ko, nakaabot palan ako sa Jakarta, Indonesia. Sino ang kasama mo? Hindi ko na maalala, Your Honor. Patay tayo dyan. Maski pa umutik-utik na siya yaon man siya dyan nakadetain. Ano pa man? Diyan ka sa natabi Mayor sa Senado. Sigari na ugmaon sa imon mga senador. Pag ikapig-interview na o kaya pig-imbestigaran dyan sa Senado, na ugmahon sa imo ang mga Pilipino. Sana mahapot giraray tabi Merkasiya kung may boyfriend man ng gaduda kasi igwa duman ki naku aman susarong senador na impormasyon nagari uni baga ngaya may karelasyon ka man na alkalde o kaya politiko man ata day ngaya Your Honor. Baka pag ilinosyonan ini ni pag piniday ini ni Merkasiya baka magtuga na ang piday ko ngaya taga dyan sa Hunok Malinaw Albay may pangaran na Merkasiya. Ay, yugod mo yan. Ang piday ni Mayor Alice Guo taga Hunok
si Mercasia. Iyang itinuga tabi, Ma'am Alona Kapitin. Tapos kita ngayon dyan. Patay tayo dyan, Mer. Iyan kung maalala ka. Medyo maliningawan ba ni si Mayor? Ano nga itsura ngayon kang piday mo ngayon tagaw, no? Di ko na ngayon maalala, Your Honor. Yan sana. Yan tabi, mga tugang, mga kabayan, ang satuyang mga rariparohon. Ngunyan pong aldaw kita nin Huwebes. Petsa 5 kita kang September taon 2024. Yo! Alas 7:32 na mga tugang, mga kabayan, ang satuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tamunan sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Anapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa na iyan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap tabi ki dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, Ohayo gozaimasu, ingat tabi permi. Kay Jerilyn Balasi, good morning. Siringman, mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Nalbay. Ang sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso, City Councilor Riner Bursik Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo kang Malinaw. Siyempre si ABC President Cap Art Abila dyan sa Banwaan kang Malinaw. Thank you. Kay Boss Bob dyan sa Kapos Bilo Lotto Outlet na makukuha dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. O dyan tabi ka mo magtaya sa loto, ha? Bako tabi sa waiting. Dahil kitang ganaan sa waiting. Ang minarayaman sana sa waiting, so mga bangkiro, tapos so mga nagtatanggap kipayula. Diyan kita sa loto, ha? Yan mga tugang, mga kabayan, ang satuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Serbisyo Asin Ripa. Alas 7:34 na. Alas 7:34 na tabi, Ma'am Bebelin Halyari. Naka red hat. Tabi, ramonta daw muna ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon naman. Tagari may pigbabantayan ngunya ng Pag-asa. Tama man. Paminsan-minsan na narireparo ini kang iba. Tailingan ngunya nindo ang report kang Pag-asa. Igwa na po sindaki report na +5. Limbawa susangon yan, tapos igwa pagi sa maabuto na simana. Nabulaga kita duman sa bagyong si Inting. Naaraman ta sa bagyong si Inting, yaon na sa Satuya, yaon na sa Laog kang Par. Bigla na sa nakitang nabulaga. Maringani, tada itabi, naglandpol sa daga, digdi sa may parting Bicol. Yan ang maray duman, nasa dagat sana. Pero dapat talaga pasigura di. Sige mga tugang, 36 minutos, lipas po ang alas 7. Kuwanta na mo ng linya kang Pag-asa. Pag-asa, good morning! Happy Thursday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Bago tayo magtungo sa ating weather forecast, alamin muna natin yung ating update regarding po sa mga potensyal na bagyo na papasok ng ating Philippine Area of Responsibility sa loob po ng 2 linggo. Over this weekend hanggang sa Monday, posible po na may mabuo na low pressure area sa may silangan po ng Luzon sa loob ng Philippine Area of Responsibility.
Inaasahang kikilos ito pahilaga-hilagang silangan, unti-unting lalayo po ng ating kalupaan. So ibig sabihin may minimal enhancement lamang po ito ng habagat by next week, lalo na po sa araw ng Lunes at Martes. Samantala, pagsapit din po ng weekend hanggang sa Monday, posible rin may mabuo na low pressure area dito sa may timog silangan po ng Guam at kumikilos po ito pakanluran or pakaliwa hanggang sa papalapit po ito ng ating Philippine Area of Responsibility. Samantala, simula po sa Miyerkules ay posibleng kumilos pa pahilagang kanluran ang nasabing low pressure area at posibleng maging bagyo at maaaring pumasok po ng ating area of responsibility later next week. At kung sakasakaling maging bagyo, katulad nitong itong isang weather disturbance po dun sa taas, ay tatawagin po natin ito na Ferdy and Henel. Itong posibleng bagyo po ay kikilos po pahilagang kanluran pa. At ibig sabihin yan, mababa pa yung tsansa na ito ay tumama sa ating kalupaan. Subalit kitang-kita dito sa ating potential na track nitong weather disturbance ay magpapaibayo din po ito ng habagat later next week. Posible pa magbago itong track ng ating mabinabantayan po na weather disturbances, kaya lagi po magantabay sa ating mga updates. Samantala, patuloy pa rin po ang maulang panahon dito sa may silangang parte po ng Luzon. Epekto po yan ng southwest monsoon or habagat na siyang pinaiibayo pa rin itong si Typhoon Yagi na dating si Bagyong Enteng at unti-unting lumalayo po sa ating kalupaan. Subalit kitang-kita po yung ating outer cloud bands nitong si Bagyong Yagi, nagpapaulan pa rin sa malaking bahagi po ng western Luzon. Samantala, isang low pressure area ang ating namataan po sa labas ng Philippine Area of Responsibility, pero hindi ito nakikita na magiging isang bagyo at magiging stationary lamang po doon habang patuloy nating minomonitor po itong cloud clusters or kumpul ng ulap dito po sa may silangan ng Luzon dahil dito posibleng may mabuo nga na low pressure area na potensyal na maging bagyo by early next week. Sa ngayon po, meron tayong nakataas na orange warning as early as 5 in the morning. Magpapatuloy po yung intense rains over Zambales and Bataan. At mataas yung tsansa pa rin po ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Habang meron pa rin tayong yellow warning or heavy rain simula po alas 5 ng umaga hanggang alas 8 ng umaga over the provinces of Pampanga, Tarlac, Bulacan, Cavite, Rizal, and Metro Manila. Ngayong araw po, pinakamatataas ang tsansa ng mga pag-ulan sa susunod po na 12 oras. Dito pa rin sa may Pangasinan, Zambales, Bataan, and Occidental Mindoro. Monsoon rains or pabubog-subog-supong malalakas na mga pag-ulan pa rin ang mararanasan hanggang mamayang early evening, kahit mag-ingat pa rin po sa mga malalakas na ulan na maaaring magdulot po ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Meron din tayong occasional rains or paminsan-minsan na malalakas na mga pag-ulan dun sa mga kalapit na lugar sa Central Luzon and Calabarzon. Kabilang na dyan ang Pampanga, Tarlac, Nueva Ecija, Bulacan, Metro Manila, halos buong Calabarzon except dito sa may Quezon Province, gayon din sa may areas po ng Oriental Mindoro. Asahan yung occasional rains nga na maaaring magdulot ng mga pagbaha at pagguho pa rin ng lupa, habang merong kalat-kalat na ulan and thunderstorms over the province of Aurora, gayon din ang Quezon, dito rin po sa may Marinduque, and sa Romblon as well as Ilocos Region and Cordillera Region na siyang dahil naman po dun sa trough or outer rain bands nitong si Bagyong Yagi na dating si Bagyong Enteng. Samantala sa may Cagayan Valley at sa may Bicol Region for today, asahan naman yung bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na sinasamahan lamang po ng mga pulu-pulong mga pag-ulan or pagkidlat pagkulog lalo na po sa tanghali hanggang sa gabi. Temperature natin sa Metro Manila hindi pa rin kainitan sa ngayon mula 25 hanggang 28 degrees Celsius. Marami din lugar dito po sa may western sections ng Luzon na hindi naman po kainitan sa ngayon, habang sa kabilang banda, over Legazpi and Tuguegarao, posible ang hanggang 32 degrees Celsius na maximum air temperature. Sa ating mga kababayan po sa Palawan, pinaka-apektado pa rin ng habagat ang northern portion, kabilang na ang Cuyo, Calamian, and Silio Islands, kaya't mag-ingat din po sa mga pagbaha at pagguho ng lupa doon. Ang natitirang bahagi ng Palawan, mataas din ang tsansa ng ulan, pagsapit po ng hapon at gabi. Sa ating mga kababayan po sa Visayas, bago magtanghali, may mga tsansa na po ng mga pag-ulan sa may Western Visayas and Negros Island Region na siyang bahagyang epekto rin po ng habagat. Habang throughout the day sa natitirang bahagi pa ng Visayas ay bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan at meron din tsansa ng mga pulu-pulong ulan dito sa may Central Visayas and Eastern Visayas pagsapit po ng hapon. Temperature naman natin sa Metro Cebu mula 25 to 33 degrees Celsius.
At sa ating mga kababayan po sa Mindanao, magpapatuloy pa rin po ang weather conditions na fair sa halos buong araw. Ibig sabihin bahagyang maulap at madalas maaraw ang kalangitan. May kainitan lamang po pagsapit ng tanghali at sinasamahan din yan ng mga pulupulong pag-ulan or pagkit at pagkulog na nagtatagal lamang po ng 1 hanggang 2 oras na mas madalas sa may Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, and Caraga Region. Temperature po natin sa Metro Davao and Zamboanga City, posible ang hanggang 33 degrees Celsius. Dahil pa rin po sa pag-ihip ng hanging habagat, meron pa rin tayong matataas sa mga pag-alon. Dito sa may western seaboards ng Luzon, meron tayong gale warning at mga matataas na alon na posibleng umabot pa rin ng 4.5 metro o 1.5 palapag po na taas ng gusaling mga pag-alon. Dito sa may Ilocos Norte, pababa ng Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, gayon din sa may Zambales, Bataan, western coast of Occidental Mindoro, kabilang na po ang Lubang Island, at maging sa Calamian Islands po dito sa may Northern Palawan. So may tendency po na magsususpend pa rin tayo ng mga sea travel, lalo na sa maliliit na sasakyang pandagat dito sa mga areas na to sa loob pa ng 2 araw, habang natitirang bahagi or baybayin ng bansa, banayad hanggang katamtaman ang taas ng mga pag-alon. At para naman po sa ating 3-day weather forecast, para bukas, September 6, mababawasan na po yung mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng Luzon, pero meron pa rin mga pag-ulan, occasional rains or paminsan-minsan na lamang yung mga malalakas na ulan dito sa may Zambales, Bataan, pababa ng Cavite, Batangas, and Occidental Mindoro. So make sure pa rin po na meron tayong dalang payong. Meron din tayong kalat-kalat na ulan and thunderstorms by tomorrow over Metro Manila. So mas kakaunti na po yung mga asahan natin ng pag-ulan. Actually, starting pa lamang po ditong mamayang gabi, mababawasan na po drastically yung ating mga magiging pag-ulan. Ganyan din sa Ilocos Region, Cordillera Region, natitirang bahagi ng Central Luzon, rest of Calabarzon at hilagang bahagi po ng Palawan, bukas po yan. Samantala, over the weekend naman po, that's September 7 hanggang September 8, mas magiging mabuti po ang panahon sa malaking bahagi po ng ating bansa. Meron pa rin mga areas, knowing na yung outer cloud bands nitong si Bagyong Yagi ay nagpapaulan at nagdadala rin po ng scattered rains and thunderstorms sa may Ilocos Region, Zambales, Bataan, Cavite, and Batangas. Habang nga natitirang bahagi ng Luzon, mag-i-improve na po yung weather, mas madalas ang maaraw at mas maaraw na panahon at mababang tsansa na lamang po ng tuloy-tuloy ng mga pag-ulan, more on mga localized thunderstorms na lamang, habang patuloy pa rin ang fair weather conditions dito sa may Visayas and Mindanao. Pero inuulit natin, posible nga yung pamumuo ng low pressure area dito sa may silangan ng Northern Luzon na potensyal rin po na maging isang bagyo at magpapatuloy pa rin yung slight enhancement lamang po ng habagat dito sa may western side ng Luzon. Sunrise po natin ay 5:44 pa rin po ng umaga at sunset ay 6:05 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja. Mag-ingat po tayo. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugang kung mahiling ta igwa na po ki forecast na +5. Ibig sabihin so magiging kamugtak hanggang panahon ta next week iguana. Kaya next week databi Ma'am Helen Grace Bulima igwa kita kipig-aasahan na posibleng maraot na panahon, posibleng maging bagyo. Next week databi yan. Yan ang magayon dapat arog kayan. Bako arog kaning nangyari kay bagyong si Enteng, nabulaga na sana kita. Yauna. Yauna. Dahil na nakapangis ka parang nga so iba. Na reparo hapon, pagkabanggi, nagkuruso-kuso na. Tapos, dahil na monitor na maray so kadakul bagan tubig uran. So tubig.
Mas dakol baga sa tubig kaysa paros. Dapat mamonitor manggiraray kan pag-asa kung gurano kadakol na tubig ang dara kang sarong maabuto na raot ning panahon. Tanganing makapaghanda. Pero sabi ko na nga ni Tabi, ang pinaka-importante sa satuya, lambang saro satuya, dapat igwa kita ki aram. Aram tapo kung ano ang satuyang gigibuhon, kung ingkaso igwa po kipaabot na raot ki panahon. Nakunday kang aram, luwas mo kaan nga paparaasa ka kan mga rescue-rescue'ng iyan. Serbisyo Asin Ripa. Alas 7:47 na tabi mga tugang mga kabayan ng Satuyang Philippine Standard Time. May ma-break mo na kita ha, may commercial lang kitang naipit. Sa pagbabalik ta, pag-urulayan tayo ng mga nakalinya datang pag-restoryahan ngunyan tabing Webes ha. Sa pagbabalik po yan kang programa, day po magharali. Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibun para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba, Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay.
si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Kampana ng simbahan ay nanggigising na at waring nagsasabi Serbisyo na Asin tayo'y Reparo. magsimba. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Ating simbahan ang kampanay Sige tabi mga tugang. upang tayo Alas 7:51 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, balik na po kita sa programa. ng higit Ang oras pong yan, hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana yan makuha along National Road sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap tabi kidorm, boarding house, tuluyan ng MBY Dormitory na tabi ka mo ha. Safe na safe po ka mo dyan. ay manalangin ang bendisyon. Siring man, ang oras na yan, daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursican Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor Chi Capos Bilo, si ABC President Kap Art Abila kang Malinaw. Balik po ang sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Onyang pungal daw kita ni Nuebes, petsa 5 kita kang Septyembre, taon 2024. Sundo tabi kita mga tugang mga kabayan, alas 9. Digdi po sa laugan sa tuyang programa. Sabi ni Ma'am Lynn Reso, mas magayon ngayon mag-star sa probinsya, nakakapakro pa. Lahat ay manalangin Lalo na arog kaning may bagyo, may nagkaturumbang batag. na Tapos sutingkay, yan. Pag nagburo bagyo, pag nagkaturumba, pwede ng pakro. ay nanggigising na Pwede ng pakroon subatag, sutingkay. tayo'y magsimba, magising at Sa awa ng Diyos, digdi po sa lugar na amin, digto sa subdivision, never pa kami pong pigbaha. Ay, salamat. Ah, Ma'am Elena, Maria Elena Yamamoto, good morning tabi madam, kay Raul Bobier Villanueva. ang bendisyon. Sabi ni Ma'am Lele Lopez Asilo, good morning tabi, good morning Bicolandia, watching from Bicotan, Paranaque. Uy, kumusta tabi dyan ma'am? Dyan po sa Paranaque, kumusta po dyan? Dahil man po kamo pigbaha, dyan sa Paranaque. Kumusta tabi ka mo? Ingat tabi permiha kay Sixto Pilenya. Good morning. Magpamahaw tabi kita Lods. Iyo. Salamat tabi. Ako mahiling ko sa nakamong namamarahaw nagkakaraon. Maugma na ako kaya. Bako ngayon tabi si Raul Bobier Villanueva. Maugma na ako kaya. Basta happy ka mo, happy naman ako dyan. Yeah. Okay, sige ta. 6 minutos na sana, alas 8 na tulos. Natadawin ita, garipig guguyod permi ang oras pag nagpupugawak na ako digdi. Malingat-lingatan ko, malas 9 na naman. Eyo, nailing na nindo yan. Digdi mo na kita sa maray na bareta para sa mga paratokdo. Ayo, anong man nga ikarahay man nga kaya na baritang iyan na arami na nga iyan. Arami na nga iyan. Ano pa man nga yan na hoto baga nga ya. Parehas man sana nga ya. Ibabawas man sana nga ya sa buwis. Sabi mga tugang ni Education Secretary Angara, na maitataon na databi ngunya na bulan kang Septyembre, so dagdag sahod kan mga paratokdo. Ma'am Alice Morales, good morning tabi sa imo. So mga paratokdo tabi sa pampubliko na eskwelahan, ang sabi, maitataw daan na sa indo, so dagdag sahod po nindo ngunya na bulan kang Septyembre. Ang sabi, so payroll databi kan mga paratokdo, pigaayos na.
Yo. Sabi mga tugang ni Education Secretary Sani Angara na may mga kasuguan po ang Department of Budget and Management na pwede sir databing gamiton mo na kang ahensya ang sa indang savings. Yo. Ngani databi may taon na tulos ang dugang na sweldo asin sasalidahan na sana. Yo, sasalidahan na sana. Gamito na mo na sa savings nganing itaon na sa mga paratukdo. Yo, salidahan ta na sana ngayang savings na yan. So, sabi digdi na pag-araman tabi mga tugang na tulong rehiyon na tabi ang nagpautob kang salary differential. 5 rehiyon man tabi ang nagpaluwas na kang sa indang partial payment. Ang iba man po para po o ang iba databi nasa proseso pa sana. Yo? So kaibahan databi sa maresibi kan mga paratukdo ang retroactive increase para po sa bulan kang Enero hasta po Agosto. Sana all. O retroactive tabi mga tugang, ibig sabihin puon po kang January 2024 hanggang ngunya na hanggang bulan na Agosto. Gari mabibiyo ade. January, February, March, April, May, June, July, August, 8 bulan. Pira man sa 8 bulan na dagdag sahod kan mga teacher. Kaya lang day kadigditak kasabay tabakong sa private ka. Para sa nainitabi Madam Mayor Alice Morales sa mga paratukdo sa pampubliko. So mga sa private, dahil man kamo digdi ka intra. Ay wow, natipon-tipon man maski diit. Pero so linang ko 1,000. Di kung 1,000 kada bulan, may 8,000 man. Tapos babawi undo man sa buwis. Sabi kang barkada kong teacher, arin man nga ang in-increase mo, nahuto, ibabawas man sa nangayan man sa buwis me. Ay, napagal kang pahit na iyo. Dahil dong ako kita nagugulpi naman kikabubuwis. Buwis digdi, buwis dumaan. Tapos, bason man sana ka nagkakapirang politiko. Ay inay, irak man kan mga paratukdo. So paratukdo, tig-asahan man kuta na maglangko sa sweldo, puros na pigloan sa iyang sweldo. Tamabakal si Madam Ki laptop. Takaipuhan ngo niyang permian laptop sa pagturo. Minsan, dahil man kinagagamit na printer duman sa eskwelahan, mabakal na naman siya sa diri niyang printer. Takon dahil siya magbakal ki laptop, printer niya, ano ang papatsikan niya sa iyang principal kang sa iyang mga assignment. Kung maasa ka sa gamit kang eskwelahan. Jesus Maria, si Pirak manadi. Ugurano na kung yan ang laptop. Dahil ka man pwede pati bumakal dyan ki-laptop na so kupong-kupong na laptop. Ang kaipuhan mo dyan, sumaurag man. Takaipuhan mo dyan ki-internet. Printer. Pagdaing printer so, maestra. Paano iyan? Bataan mga estudyante ngunyan, maski papel, dahil man kidaran papel. So maestra pa nagtatao ki papel. Kaya baga ngunyan kadaglan ng maestra, tigibo na so sa iyang mga test questionnaire,
sa coupon bond. I-print niya na. O libre niya na su papel. Taduma na siya na ma-arranger sa mga aki. Bako arog kang time ka ito na may papel kami. O kwa ka mong papel, tapos uning test questionnaire, day tabi, nindo pagsuratan, iyan. Day nanggad ka mo magsurat dyan. Ngunyan, iba na. Iguhungit muna sa naso mga estudyante. Pagdai mo tinawang kitis questionnaire tapos duman masurat, saan masurat? Taday mang kidarang papel. O iba na bagangon yan. Kaya kaipuhan kang teacher, igwa ki printer, igwa ki laptop, mga office supply. Kung magpaparaasa man siya duman sa eskwelahan, inda sana. So, may budget man bagang eskwelahan kaya. Kudi, napapanghain man daw. O di so teacher, makupot-kupot ng God. Kung dahi ka man magkupot-kupot, ikaman so, ahin so sa imong assignment digdi. O obserbaran ka kang principal mo, chichik so sa imong lesson plan. Pagdahi ka kay lesson plan, may problema ka, Jesus Maria Joseph. Tapos ngunyan, may increase, sabi kang barkada kong teacher, bawi man sa nabagang ngayayan sa buwis. Ano man yan matanggap mi dyan? Katiting, taho to, babawasan na naman yan kang tax. Ay, Ma'am Sunday Bosque, good morning, tabi. Yuguyugod mo yan. Kaya kahirak man kang mga paratukdo. Haputan nindo kung sa 10 paratukdo, haputa daw nindo kung sisayan daing utang, kung daing, sudaing loan. Magpasinala, out of 10, sa 10 pong maestro, inda sana kung may saro dyan na daiki, utang. Baka nga ni 10 out of 10, puros po yan may loan. Kahirak. Makahirak tabi. Kaya ngunyan medyo maurog maman sa mga teacher, tagarin na hiling naman na pigpapahalagahan naman sindakan sa tuyang gobyerno. Pigpapahalagahan naman kan sa tuyang gobyerno. Yun ay po naman ini kang kudi katiting man sana. Kudi may bawas pa ta, may iyan, may buwis iyan. Pero magayon ta, natipon, puon January, sundo Agosto, natipon-tipon man tabi, so mga maresibikan mga pampublikong paratokdo, natipon-tipon man so mandirit-diit, makabakal man lamang, o kaya makapariban man lamang. Makapariban man lamang sa mga teacher. O kaya makapagpa so sa pandok baga, so tigigibo kang pandok, so pigpapa, kung sa auto pigpapamasilya, yan? Anapod kaan? Sa bitis puts pa. Ano sa pandok? puts pa sa pandok. Ano nga ni so pagpalinig sa pandok? Bako amputs pa sa bitis. Ang riban sa buhok man. Makapariban man lamang. Tan mga teacher baga tayo namang kipanahon na magpariban pa. Tamalaog sa klase. Bago dapat mag-alas 6, yaong ka na sa classroom mo. Makaturog ka, aga na. Prepare ka pa kang lesson plan mo. O kaya, dahil nakiurasan mga paratokdo na mag-agumpa. Kaya kadaklan ng mga paratokdo ngunyan daraga. Tadain time tabi Ma'am Alo na kapitin. Wala nang oras si Madam na makipag-boyfriend, makikipag-dorodate. Dain na. Parehas ini ni
Mayor Alice Gu kang Bambantarlak na daing boyfriend. Daing nga akong boyfriend. Daing ako kikarelasyon. Busy nga ako sa farm. No. Maray pasayaon sa farm. Mayaman. So mga kamaistrahan tao to, nagtitios. Sus Maria, Yosip talagang pahit eh. Tsaga-tsaga isa na nindo. Mga paratukdo. Batan mga paratukdo. So mga estudyante ninda, mas mga maurag na kaysa sa inda. Nailing na nindo yan. So mga paratukdong dekada na, may mga estudyante na sindang abogado. Igwa na sinda ki mga doktor, na mga estudyante, engineer. Igwa nga ni ki mga politiko na mga estudyante ninda kang inot na panahon. Si madam, si sir, iyo manggiraray. Teacher manggiraray na ordinaryo. Pero sa mga estudyante ninda, huto na, mga mayaman na, mga maray ng buhay. Pero si madam, si sir, huto. Yaon manggiraray sa eskwelahan. Minsan man tabi, pagrumdumon manindo, pakonsiluan manindo sa sendo mga teacher, bisitahon manindo, darahan man lamang nindo kipinakrong batag. No. Darahan manindo lamang. Kung magkaigwa ka mo kipagkakataon, na mabisita nindo sa mga teacher po nindo sa saindang eskwelahan, daran man lamang nindo ki pinakrong batag, pinakrong tingkay, tapos daran man nindo ki soft drink, so okay na iyan. Maugma na iyan si madam si sir na narumduman nindo. Takong bako ki sir ki madam, day ka mo dyan sa napipistuan nindong iyan. Takong ibinagsa ka mukha ni sir ni madam, day ka mo yaon dyan sa posisyon na yan. Naramdaman ko lamang kito sa teacher ko. Diit pa akong day maka-eskwela. Diit pa akong day maka-eskwela. Takakang kapilyuhan ko man kaya. Sala ko o kudi, so card ko, day nanggad ka ito i-release. May compliance ako. Pero ngunyan bawal na iya na i-hostage mo so card kan sa rong estudyante na miling nga may kasalan o kaya may bayadan. Bawal tabi iyan. Pero kang inot, sus Maria Josep. Kung dahi ko dinisideran, nag-ikap baga ako, pinalimpya ko duman sa ubal. Ki 15 days. Yugon mo yan. Bago ko makusukard ko, mag-ikap na ako ki 15 days. Pasaway nga ni ako, kang high school ako. 15 days, matapos na so i-enrollan sa college. Siguro mga 2 days na sana, tapos na so i-enrollan sa college. Malimpya pa ako ki 15 days. Diday naman sana ako makaka-eskwela. Maringanit, may nagtabang man sa ko. Limpya man ako sa eskwelahan ki half day. Kabangang aldaw. Gabi so painit ko duman. Tapos so, sige na ngaya. O di, pinirmahan na so clearance ko. O kuhaan na ngaya iyan na sa imong card. Duman sa stock room na, tabi merkasiya. Takon dahi ko ito nakuha, dahi ko ito dinisideran. Dahi ako naka-eskwela. Baga. Dahi ko ta ako naka-eskwela. Iyong mananggad, pasaway ka baga talaga ka ito. Sabi ni merkasiya. Dahi ko ta ako naka-eskwela mananggad. Kung dahi ko nakuha sa card ko. Baka, kung dahi ko dinisideran, pero kung
Dahil ko dinisideran, inda sana, kung hain ako ngunya. No. Siguro tabi Merkasiya, nasa farman ako ngunyan. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Kunday kaya ako ka rin nakapag-eskwela tabi, tak, inda sana. Nasa farm ang gari ako. Yo, sa farm. Lalaki ako sa farm. Kundi ako naka-eskwela, doon ako sa farm mag-eskwela. Iyo, dahil baga si mayor nga ni, dahil nga nag-eskwela. Sa ikan nga nag-eskwela, dahil dumansa na nga ako sa farm nag-eskwela. Sisay nga maestra mo, ay lingaw ko daw ngayon kung sisay ito. Lingaw ko daw ngayon. Baka ngaya si Alice Guho ang forever mo, sabi ni Merkasiya. Baysa na ta. Baysa na. Merta, makaaram ka. Baka sa hearing sa Senado, may maitaram na si Mayor Alice Guho na igwa siya ki-boyfriend. Tama, balik na ito. Hali sa Indonesia. Baka ngunyan na aldaw, madara na digdi sa Pilipinas, may balik na. Baka pagampang niya sa Senado, may maitaram na siya. Narumduman ko na ngaya kung si siyang boyfriend ko. Bagong iyo tabi manong siren, musang siren. Naramdaman ko na ngaya your honor sa kuyang boyfriend. Tagadaman nga pala sa Bicol. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Asa ka pa ngaya. Alas 8:13 na tabi mga tugang mga kabayanan sa tuyang Philippine Standard Time. Ma-break mo na kita ha. Sarabay po muna tabi kita sa Orasyo Imperata. Yo, sarabay tabi muna kita. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami.
Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maningiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka ng albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta ka albay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Imani Moksea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Magayunon natalaga tapos kami si buminahanga. Oy, mga tugang 20 minutos. Alas 8:20 na. Sa among banwa mabuo Ang satuyang Philippine Standard Time, mga tugang ang programang ini dara po sa tuya kang MBY Dormitory.
na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sindano. Sa lawas mo tunay kang prinsesa. So mga naghahanap tabi ki dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Madali sana yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners dyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi ki dorm, boarding house, dyan na tabi ka mo ha. MBY Dormitory na tabi ka mo. Ay nako. Ikay matugang ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay. Sa gayon mo kami mina. City Councilor Riner Bursikang Tabaco, si Cons Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo kang Malinaw, ABC President Cap Art Abila. Diyan po yan sa SB Malinaw. Kaan burak ni samong banwa. Katawang tama ng Capos Bilo Lotto Outlet. Diyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw, Albay. Kay Boss Bob, thank you. Oy, balik po kita mga tugang sa programa alas 8:22 na. Ako mapugirarian sa indong lingkod. Manny Moksaya po ini, si Mr. Hulbutana. Ngunyang pungal daw kita ni Webes, petsa 20 o kaya petsa 5 na. Petsa 5 kang September taon 2024. Sundo tabi kita mga tugang mga kabayan alas 9. Kaya papighalata. Doro-diretso na tabi kita. Serbisyo Asing Reparo. Kaibahan si Manny Moksaya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, may mga naglalaog na mga bareta di. Iko-confirmar tamo na ini ayo. I-confirmar tamo na kung gaano ka legit. Ini pong mga nagluluwas na informasyon, ayo. Ipalapta na sana ini saga na sana, ayo. Mas magayon kung magpapaluwas po kita ki bareta, so sigurado, ayo. Minsan dakol kaya ki mga kuryenteng bareta, ayo. Pasiguruhon ta. Good morning kay Madam Mayor si Capos Bilo. Ungunyan palang tabi palan so puon kang araw. Ngunyan po pala, ngayong araw ay ang pagsisimula ng National Teachers Month. O kaya pala nainot ko mananggad na tinawan ki taonin respeto, pagtaonin unra, duman po sa mga paratukdo. Ayo. Maraming salamat po sa lahat ng mga guro. Ayo. National Teachers Month palan mananggad ngunyan, mapuon September 5 to October 5. Sa rumbulan man pala ni Adi. If you can read this, thank your teacher. Pasalamatan po nindo. Sabi ko na nga ni, kung igwa po kamo kipagkakataon na mabisita po nindo ang sa indong mga teacher, mas kidarahan po nindo lamang pinakrong batag, kamuting kahoy, may igwa kamo ki soft drinks dyan. Pasyari daw tabi nindo sa mga teacher nindo. Gurong Pilipino, turo mo kinabukasan ko. Yun ang sabi ko sa indo kang ino. Kasubago, supigsasabi ko baga sa indo na si teacher, sa mga maestrata, nakagraduar na kita, may mga makuapo na kita, pero si teacher yaon manggiraray, nagtuturo manggiraray. Si teacher, may mga estudyante ng abogado, doktor, nurse, inenyero, kung ano-ano pa. Pero sumaestrata, maestro, tayaon manggiraray sa eskwelahan. Kumbaga hanggang dyan na sa nasinda. Hanggang dyan na sa nasinda. Sa pagturo, yaon perme. May mga
estudyante na sindang mga nakagraduar na, mas haralangkaw na po sa ina. Ini siguro ang time taman talaga ng pasalamatan ang sa tuyang mga kamaistrahan. Taman-tama, National Teachers Month, poon po ngunyan, naldaw. September 5, sundo October 5. Taman-tama man so good news para sa mga teacher na ang sabi ni DepEd Secretary Sani Angara na maresibi na kan mga paratokdo so sa indang dagdag sahod. Ngunya na bulan kan September. Kaya taman-tama man ini sa siguro tinayming manangga din na may tawan man kiunrahan sa tuyang mga paratokdo. Kung bako sa mga paratokdo, merkasiya, hindi man kita ngunyan sa natutukawan ta ngunyan una sa posisyon kita ngunyan o kung hain man kita. Ta importantihon ang paratokdo. Ta kung wala ng paratokdo tabi, Sir Charlie says, paano na kita kini? Gurong Pilipino, turo mo, kinabukasan ko. Yan. Kung dahil ka mananggad, tinuruan kan sa imong teacher, wala ka man niya kikinabukasan. Sige, mabuhay po kamo mga paratokdo. Mabuhay kamo maski sa mga nasa pribado. Mga nasa pribado, basta paratokdo po kamo, mabuhay po kamo. Okay, sige, tagari si PM, may ano ini si PM? Ano daw, baka may report si PM. Sige ha, palagon ta daw tabi mo na. Baka may breaking news si PM Tony. Sandali ha. Takuan ta mo ng linya ni PM Tony. Alas 8:28. Sandali. Ano nangyari? Yaon sa linya si PM. Okay. PM, may dagdag kang bareta dyan. Alas 8:28, mga tugang niya sa linya si PM. PM Tony, good morning sa imo. Please come in. Yes, sorry, Sir Mox, good morning. Asin na just marahin na pagka-adjust sa tuyang mga parantabay. Para sa mga dugang tabi, Sir Mox, na informasyon, ang Comelec Bakakay, padagos na nagsasagibo tabi ngayon tabi, Sir Mox, ng satellite registration. Kung saan nagduduman sila sa mga barangay, digdi sa bilog na banwaan kan Bakakay, para mag-resagibo ninyo sa satellite registration. Para akomodaron itong mga gusto tabi, Sir Mox, magparehistro sa mga mapasalida ng apod gini, change of registration. Tapos, so ma-transfer. Roger. And, digdi tabi sa banwaan kan Bakakay, so data wala pa si Comelec officer. Bago na nga digdi tabi, Sir Mox, ang election officer. Roger, si Sined Barreda, siya na ang bagong Comelec officer digdi. Umuya takot ang makaulay. Nano parang digdi tabi, Sir Mox, ang katakol na mga nagpaparehistro. Ngunyan, dito masambutan kung saan iniharalay. Yun. Pero, alat ka, dyan iyan sa opisina mismo kan Comelec. Roger. Apera kang sa Comelec mismo kang Bakakay, igwa pa sindag ki mga sabor barangay. Mga satellite registration, pero pag nagkakaigwasin ng satellite registration, sana di sa Comelec, hindi sa ilang munisipyo. Saan dati yan si Ma'am Barreda? Diyan po ni Sir Mox sa Tiwi, ang pagkakaisip kayo sa Banuan kan Tiwi. Tama, iyo kaya palang pamilyar sa kuya ang apelyido. Pero mga taga-Bakakay gari yan. Roger to that. Pero so naging designation niya puon kan siya maging officer, election officer. Diyan sa Tiwi. Iyo, haloy na andyan sa Tiwi, tama, narumduman kuya ko si Sened Barreda. Haloy na talaga andyan.
Kaya kan uminaging aldaw o uminaging bulan, formalmente na rin nagtukaw digdi sa Banwaan kan Bakakay kasi ano ni si dating community officer, election officer si Vergara, nag-resign na sa dito mo. So nabakante sa Bakakay. Hindi kita nasa sala, gari ang ano niya, ang address niya, digdi ini naka-install sa sugod. Iyo. Oho, taga dyan man agad. Pero talagang haluyo na andyan sa tiwi. Kaya sabi ko pagka arami kong TV, gari ako familiar man ini sa imo na ikapararumdum ko su Bareda. Ako yuman ang gad. Iyo. Haluyo na andyan. Takang nag-attend din ng sesyon, kan pinaabot niya man sa mga gusto niyang hagadon sa munisipyo sa LGU. Duman ko naaraman na na-assign pa lang siya dyan sa Banwaan kan TV. Iyo. Diyan ko nakaloy. Haloy. Haloy na. Dekada naman ini dyan sa TV. Roger. Kaya, ngayon na pagkaga, pinasyaran takot ako. Day pa siya duman sa area. Bakit nagkaot, mapulisid ako duman sa sarong barangay. Ito duman gigibon so ko, satellite registration, makaulay ito sabi sa mga kung ano ang naging dalagan. Siyempre sa mga paghahanda ninda sa Ausendang opisina, lalo na niya na pirang aldaw na sana, mapasiring na kita sa filing tabi sa mga. Ang registration tabi PM hanggang sa katapusan pa September 30. Roger, so gusto magparehistro kaya dapat maghabol na sinda. Tapos pagkatapos kayan, mapasiring na kita sa filing next month. Filing na kang mga makarandidato. Kundi may breaking news tabi PM, pigpapakonfirmar ko mo na ini may kinaaraman kay dating Governor Noel Rosal. Baka may impormasyon ka dyan. Ano ini? Legit ba ining impormasyon na ini? Legit ini tabi sa Mox, alagad mas magayo na makuwata ang bilog na istorya, hali mismo duman sa sa kamputan. Sige yan ang magayon na makuhaan takipahayag mismo si Governor Noel Rosal. Baka ngunyan daw magpapod inining apod yan magpapod ng preskon, maisihin ka. Kaya ma-proceed ako duman sa siyudad ng Legazpi. Tanganing makakuha kita ng latest information. So latest na kaganapan duman sa naglakop na baleta tungkol duman sa pinaluwas na desisyon kang ombudsman tabi sa mga. Ombudsman na nagpaluwas. Okay, sige. So yan tabi sa mga ang mga dugang pang impormasyon. Ali dito sa kanyang lokasyon. Patrol numero 2, Tony Kiniste, kasurog kan Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Sige. Salamat tabi PM sa dugang na bareta dyan sa Banwaan kang Bakakay. O bago na pala ng election officer dyan, si Ma'am Senid Bareda na. Ayun, dati, kaya di ako parumdum ko. So dati ning election officer diyan sa Tiwi. So nasa Bakakay na pala siya ngunyan. So ini pong mga nagluluwas ngunyan na bareta may kinaaraman kay dating Albay Governor Noel Rosal. So pigko ko atapa ang tunay na impormasyon kaniha tanganing day kita mata lang mas pasiguro bata sensitibo ini hali po ang desisyon sa ombudsman. Pag sinabi mong sa ombudsman so mga ang cover kan mga taga ombudsman baga so mga public officials. So sensitibong barita ni pero aramon tabaka dyan makakuha kita tabi ki tamang impormasyon. So ipapaabot na sa natabi tulos iyan digdi po sa satuyang programa. Serbisyo Asin Reparo kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, alas 8:35, may naipit pa kitang commercial ha. Ilaw ta na mo natabi ini. Madali unsa natabi ini ha. Sige, commercial tabi mo na kita. Tudikan albay sa iyang inaksyonan.
Mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan. Gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta ka albay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas sige tabi bagatugang 40 minutos. Lipas po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Oras po yan. Atod po sa tuyak ang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Man, ang oras na yan, hatod man sa tuyan ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Rener Burse Cantabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, si ABC President Kapart Abila kang Malinaw Albay. Thank you. Balik na tabi kita mga tugang sa programa. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Kanyang pungal daw kita ni Nuebes, petsa 5 kang Septyembre taon 2024. Sundo tabi kita mga tugang alas 9.
Kaya may dit pa kitang minuto. Doro-diretso na tabi kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang. Digdida tabi sa probinsya kang Albay. Nakapag-restore tabi ni labi sa 41.2 million. Danyos tabi ini sa rice sector. Huli tabi ni tabi Mamching Praxidio Floriano sa nakaagi pong si Bagyong Sinteng. Dakula so danyos sa sektor kang agrikultura ang nairestro po digdi po sa probinsya kang Albay. Dahil po yan sa bagyong si Enteng tabi Manong Jess. Sigon mga tugang sa Albay Provincial Agricultural Office Assistance Rice Program focal person na si Chi Abino, mga tugang, na nasa 1,122 na mga rice farmers ang naapektaran databi kung saan nasa 1,073 hectares nin tanumanin mga bagas ang partially damaged. Mantang 230 o kaya 223 man hektarya nin rice field ang totally damaged. Manong Jess. Katumbas ini databi nin labis sa 41.2 million danyos po sa rice commodity. So sa mais nasa 73 na paraoma ang apektado man databi ka nasambit ng raot ng panahon digis Albay. Asin 5 hektarya datapi ang totally damaged, asin na 232 na hektarya partially damaged, na nagresulta tabi ni sa labi 2.1 million losses. So para databi sa mga high value crops, nasa 103.91 hektarya ang partially damaged po, mantang 63.46 hektarya ang totally damaged na nagresulta tabi sa labi 19.7 million losses. Asin naka-apektar po sa 121 na mga parauma. Sigon mga tugang kay Abino, Adibino, na piglalao man databi na madudungangan pa ang mga nasabing datos, huli taigwa pa databi nin mga banwaan na dai pa databi na kapag sumiter ning report. So pigahanda naman databi kang ahensya ang pananaonin mga vegetable seeds, palay seeds, asin corn seeds sa mga apektadong parauma. Pangapudan man kang opisyal sa mga local farmers na day databi kamo mawaran nin paglaom. Huli tatabangan subot kamo kang mga ini na makabangon hali po sa epekto kanasabing raot nin panahon. Manong Jess. Day da bawaran ki paglaom ang mga paraumata so mga na distroso tabi kang bagyong si Enteng digi sa probinsya kang Albay. Pero at least pasalamat kita lalo na sa mga taga dyan sa may parting first district, medyo daiman nagkadaranyaran. So sa indang mga pananom, bata bagatabi Manong Jess, nagbubunga-bunga na ngunyan sa mga paroy. Nagbubunga-bunga na sa paroy, sana
na yung pangadji man kan sa tuyang mga parauma na sana day na tamaan lamang ki kalamidad ang sa tuya pong lugar. O kundi sa forecast baga kang pag-asa may raot na panahon sa maabot na simana. Sana madarata pa yan sa mga puro pangadji na sana dahil po pagrapaduhon ki raot ki panahon. Diyan sa mga lugar na iyan, lalo na po na madali na pong mag-arani. Madali na pong mag-arani kan sa indang mga pananom na paroy. O pakaani na nga ya. Pero minatama bagan mga makusog na bagyo diyan sa may parting first district digdi sa probinsya King Albay pagbulan na kan Nobyembre. Narumduman ko kan mga kapanahon na pag bago mag-aginaldo o yan, dahil kay na kuryente ta, rinarapunggas kang bagyo so kuryente. Permi ko yan narumduman. O kaya after po kang simana, ay apod ka na, bako, simana santa ang apod ka. Bako, simana santa summer. Pag tapos kang undas, yan. Before undas, tabi manong Jess, o after undas, huyaw na dyan sa mga makukusog na bagyo. Iyan ang minatama sa probinsya kang Albay. Tubod niya kaya. No. Dahil ka mumawa mga parauma. Manong Jess, nakapaani na ka mo Manong Jess? Nakapaani na ka mo? So pigsabi mo baga sa kuya, pwede na dumanan sa ron sakong bagas? Manong Jess, gari nag-ani na ka mo? Sumaasinda mo? O pwede mo na susaron sa akong bagas, i-safety mo na. Manong Jess? Dahil na mag-ara dit sa mga parauma, tatatabangan ka mo kang sa tuyang gobyerno. Kung tuminubod nga ka mo sa amigo ko, natagisti pa sa na may ayuda na. No. Iba na. Iba na Manong Jess ang pahit nun yan. Dahil na kang so ngaya ayuda, dahil na. Tangon yan, high-tech na baga. Ang pahit nun yan, tagisti pa sa na, may Gcash na. May Gcash na, tapuros na baga di cellphone. Ipapadaraso sa imong ayuda through Gcash. Yan ang maurag nun yan. Kung marilip ka, may maayuda ka, maduman ka pa. Maripak ka pa. Di pag tagisti pa sana, isend mo na sa Gcash. Iyon ang pahit nun yan. Dahil ka na maripak ki bagas, ki sardinas, ki noodles. Dahil ka na. I-Gcash mo na. Halimbawa, kada pamilya, Gcash, 500. Palayugon mo na. Palayugon mo tulos. Kada pamilya, may listahan ka na. Makakareceive ka mo ki 500 pesos na Gcash. Iyan so ayuda. Tagisti pa sa na may ayuda na ka mo. Yugon mo yan. Gura ngon yan ang bagas. So pigbabakal ko 50 kilo. So pag 5 kilo 250. O di makakabakal, so 500 mo makakabakal ka na ki 5 kilong bugas. Makabakal ka pag sardinas, may 250 ka pa. Tapos may sardinas, tapos sigwa ka pa ki noodles. O tama na. 500. Ipalayog mo through Gcash. O yan ang sa imong ayuda. Tagisti pa sana, may Gcash na ka mo.
Iba nangon yan. Kaya pasalamat tabi sa mga parauma. Sa mga parauma, pasalamaton ta, yun na nga ni yan. Pero, pangaji man po giraray, tada ipatapos. Sabi nga ni, medyo delikado. Itong supig babantayan ngunyang kang pag-asa na magiging raot ki panahon sa next week. Sana suporkas na ito hanggang sana naman tabi merkasiya duman sa dagat. Dai na siya magranidigi sa may daga. Tapag rumina ni sa may daga tabi merkasiya. Marimate dyan so hunop. Mara ni sa may hunop. Tahara ni bagan sa Pacific Ocean. So hunop, so tiwi. Dyan sa malinaw, delikado. Lalo na siguro kung bagyo, dakulon na ayudaan. Tagisti pa sana ito tabi mer. Ang pigururan binigyan ni Manong Jess, tagisti pa sana. Pag nagbagyo, iba nang hururon iyan. Basta ang huron di tagisti. Tagisti ang huron. Pag buminagyo, iba nang hururon iyan. No. Pangyari. Balikan tatabi Manong Jess. Merkasiya si Mayor Goo. Sabi kang PNP na papanimbago ninda ang sisayman na miyembro kang Philippine National Police na tuminabang sa pagdulag ni Mayor Goo sa pagdulag kay ni paluwa sa Pilipinas. Iyan kung magtuga si Mayor Goo. So mga tugang niya baga, inot ng nadakop. Di pig-imbestigaran bagasan ito sa Kamara ba yun? Sa Congress? Sabi ka ito na so pag dulag nindahali sa Pilipinas, naglunad mo na da sa bihikulo tapos naglunad sa mga burbangka, papalit-palit ki bangka hasta luminunad sa dakulang bangka. Ayan. Ngunyan, imposible deki nasa likod sa pagdulag. May mga masisibak na tabi na mga opisyal kan sa tuyang gobyerno pag mapatunayan nakamutabi tinabangan nindo si Mayor Goo na makaluwas po sa Pilipinas. Makasupugo naman sa Pilipinas. Makasupugo naman na piranang nasa luwas tangon yan. Ano nga ni tabi baga Attorney GIO? Good morning tabi sa imo. Si Attorney GIO ang sa kuyang idol. Ini ang sa kuyang atitiway kung ingkaso. Ini ang sa kuyang atitiway na pandiurag na iyo man ang masunod na board member kang Premier Distrito kang Almay. Iyo man sa midbid ko iyo man sa midbid ko na siguradong magiging board member kang First District si Attorney GIO Bonggao. So iba dahil ko man tabi GIO Bisto. So iba dahil ko man Bisto. Yung man sa nangaram ko si Attorney GIO posibleng iyo ini ang sumunod sa yakap kan sa iyang ina na simple sana. Humildihon sana. Simplihonon sana. Bako na so makarag sabi sa trumpo makarag. Bako pulok-pulok na. Simple sana kung ano ang itao kan sa tuyang kagurangnan iyo iyan. Dahil naghahangad ki posisyon. Mala yan si Ate Glenn nga nilinganan nindo. Dahil niya lamang pinangarap na maging vice-gobernador. Mala yan, naging vice-gobernador baga. Bako, bagan kang inot,
tigsaro-saroan nindo ang si Ate Glinda, tigsurog-surogan nindo. Di ba? Arias ba ni City Councilor Giayo? Naghahalat sana. Arias man ni kang naging atitiway na. Hindi yun na yan. Yeah. So, sabi Manong Jess, ay approve man si Manong Jess kay Atty. Giayo. Siyempre nga kung saan ka nga duman man nga kami. Approve man si Manong Jess kay Atty. Giayo. Okay, balikan ta sa mga pulis. Ayan, kung ito ga ni Mayor Guo, na si Manong Jess ngaya, saro sa tuminabang sa kuya sa pagpalunad ngaya sasakayan kang sibid-sibid. Tapos ka Manong Jess. Tapos ka, nakasupog na bagadi. Si Pastor Kibuloy nga ni, dahil pa nakukuha akan mga pulis. Sukat man kaya si Pastor man bagong may naaluwas na sana si Pastor. Dapat baga, pag-arog kayo na may problema ka, pangon mo. Ay ka magparatago-tago. Natata nagtatago ka. Patunayan mo na ikaday kakisala. Bako na magparatago ka. Ayan ang maurag, ihampang. Dahil nga yata puro sumansa na nga yan, pakaraot. O di hampangon mo. May nagan mga reward na yan, tabi me. Dayo garing, inda sana. Garing nga na, dayak nga kita. Uy, malas 9 na! Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sarumbang Serbisyo asin reparo. sa igdaan nakadangot ako hinuninin sa rumdamdam. Abay na kaan kay Manong Butla. kung ano na sa nabaga ang pigsasabi. Basta nga ang Vice Governor ko, Jika. Pati nga ang Mayor ko, Jika. Kabos baga pati City Councilor, Jikas. Ipangyari kang aking ini. Oy mga tugang, 2 minutos bago po mag-alas 9. Digdita naman po muna para mentras natatapuso na sa tuyang programa. Ngunyan pong Webes. Petsa 5 kita kan September taon 2024. Sa ngaran ni PM Tony dyan sa luwas. Sa pangaran po kan sa tuyang mga katuwang sa programa, yaon po dyan si Madam Maylin. Kang MBY Dormitory, maraming salamat po. Kay Vice Governor Ate Glenda Ongbongao, kay City Councilor Riner Burse, kay Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilos, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Thank you man po sa Capos Bilo Lotto Outlet kay Busbab. Sa ngaran po nindo gabos, mga parantabay niya to. Sabi ni Mercasia, basta ako Rosal. Bahala sinda, basta ako Rosal. Orag talaga si Mir. No. Sa mga parantabay niya to, pakishare na lang kan sa tuyang programa. Ang aning mahiling man po kang iba. Param na po muna sa indong servidor asin taga-reparo. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magaribanan 7 to 9. Digdi po sa programa Serbisyo asin Reparo. Adios, amigos! Domo, arigato. Ringat po kita! Bye-bye! Simulaw na hiling ko maliwanag. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
Riparo. Sa ita Simulaw na iliko paliwanag. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World